Panikan dané neli. Belog saja tiang bapa niki kadén madan yasa kelawan niki. Nyatuang ané madan yasa, ya. Apa men nyak ngaku kekurangané raga. Nah, to ané melah. Inggih, raris, raris, betul, raris. Yén suba nak praga yang satu, nah, terus margawa rasa-rasa cek mati dia. Terus. Yaning semua yang geluh kebakar rasang bapa. Sinah dot melajah kebakar. Artiné semua yang aku belum, rasa belum pasti betul, langgar takut. Nah, melajah tahu juga. Yo. Terus. Apa perlu hidup? Ini yang makan tetujon. Tetujon ada apa-apa. Apa tuh? Ané keraos, sané lupa. Sané kén, Yang, yang, mas. Darma kelawaning arta. Ulih darma bakal ngalih arta. Tetep dadi pamucuk sing adalah Ida Sang Hyang Darma. Apanga nyai raka sadati kesamaan tadi. Murung aku mana madan Sang Hyang Dharma. Rasa bakti rasane pang saja, saja ane madan prasaja. Sajeroning maswadarma. Inggih, berarti. Apang juga nyén kanti anaké ngraosang ané boya-boya. Ané madan ujar. Nah, raos ané rana yang kuping tepus. Yén makepus, pus kuping pasti baik otak. Sawiréh makejang tedasarné tuah darma. Uling darma ngalih arta, disubané arta, arta manyisinan kama, disubané maan kama. Sinah iraga ada. Perlu ngalih madan kama, ngalih arta. Kéwala pada pedasar. Né wara jejahan kulino. Lécén. Dadi kakedengan bumi, beka nyama braya. Nah. Wiréh idup dini di gumi né proses pajalan-pajalanané pidan. Makawinan yén suba iraga majalan di rél dharma, di rél kapatutan, kéngkéna bakal nak ngejar karo kuwi. Sing ngidang. Sing ngidang bakal nak ngraosang. Yén maka, oh, majalan. Sastra né suba lasak. Mapan sastra dulu. Bedah ratusan mati melah cemara. Ané lanang ayu pulang masker. Ya. Inggih menawi to wénten bawan bawan jatuh. Mangda titiang sauni. Mula ada bapa ané mabuat baos. Yaning baosang lédang sayuwakti, napi punika sané ngawinang lédang? Nah, nika kalah, oh, kalah. Sangka kenu ada marupa anak lingsir kesayangan. Nah, tiang duéné sané sayang kepada. Asih dasaré. Sira purun, napi malih linggih naké lingsir. Yan purun punika kabaos pramada apaka. Jana yasa suka jati. Nggih. Oh. Napi malih tiosan sané napi, napi, napi punika? Ané sanget itih yén gelah itungan apa? Ah. Kaki yang mantane katiang. Jero dané Ki Dukuh Gedangan. Oh. Nah. Satmaka Ida nglarang Danacarya. Oh. Nyikin pangweruh ring anak alit. Mapan Ki Dukuh mapunya sastra itu. Ya. Buka raos adi maraga Danacarya pinaka guru. Patut. Apa to ané kasujatiané suksmaning dadi manusa idup, to iki anak idup nak. Seman idupé dadi manusa. Nika, nika kapica. Utama pisan lah. Utama. Sawiréh iraga idup ngelah ané madan geginan, ngelah swadarma, nih, dong siapa nih? Ngelah ané madan jiwa, ngelah ané madan kauripan patut maswadarma dini di gumi né. Nggih. Nggih. Nggih, sapunapi kayun palungguh kalih. Nggih, Ratu. Mémé. Biasané nak suba bates waktu né bates ring anak lingsir. Saya ngitung waktu bagi muni, bagi muni, jadi raga usah. Nggih, sapunika ngiring aku. Iya. Kéngkén ya nyanyap, nak lingsir nyantos. Oh. Madah, Bang. Yang pas dia. Iya, iya. Santi dané nak lingsir nedona kéngkén ya kadukan né, nak. Masrana ban puja pangastawa, Om Swastiastu. Tumadak, tumadak, tan keni titiang soso duka Jawa, Ratu, Kang Ratu. Selamat, Beli. Ini aja bareng-bareng ngajak mémé, mémé, déwa nongkrong. Oh, ya. Li, semeng suba ilang, Li, kali jani malah teka kau kita ilang. Biasa nak ngeraka jejaka, nak teruna, iya. Ija makale made, semeng lah, atau kontaknya dia. Ah, tuh, pil-pil tuh, melawat besar-besar nih. Di sana kok jauh, ya? Semangat, aku teman tani. Tapi yang ngewedang apa malu kekelijani, Mak? Sampun aja, Mas, nyanyi kali asapunika. Nah, kali sampun dhuwur. Aduh, ya pintu. Lé, Bapak siapa? Mémé. Mémé. Kemudian ajarin lah bakso. Apa tu? Lego. Apa mau apa? Nah, ni kan nak kenal. Ini ya. Ibi tiang takon, yang orang kaiban tiang aja nih. Ajin. Yang sing nawang. Hah? Sing nawang. Oh, barang naik ke nawang. Aduh, no gitu. Sini benar. Kalau matakon yang mau ngerti. Oh, bangsa takonan, berarti udah ngerti. Lanang cai mati. Iya. Mati ya. Dados sapuniki, makadé. Mémé. Ampura ya, Gusti. Ring dija iwang Ampura kawéntenan Ida Hyang. Podarsana napi alih mataken sapasira ati. Dados sapuniki. Ya, alon-alon, ayo. Yaning pradin yang tan suéca. Pisan, pisan. Patemang, patemang titiang ini. Apa menggunan titiang itu? Patut perhatian. Lah, titiang biang sané lanting titiang. Benar. Mangkin sampun Pak, sané lanting titiang apa menggunan titiang. Makitang, makta pikayun. Yaning manah ati tiang tamat, nak patut, nak alit, nak enem. Aja. Muslim gelo. Sing pantes ibu becik-becik. Apa mangdane yang apa punapi? Sabatas uning, anu kena alit sampun, kusuman, hidup. Dewa wantah nyelah bapa. Sujatine cening nak ngelah di bapa, kemudian sing. Wénten. Guru Rupaka nak matur. Wénten, wénten. Inggih menawi itu yang kantun nang ring dija. Ring dija. Yaning dados titiang. Yaning pradene tanpa pingitan dados menawi itu titiang ini. Yang itu sareng ida menawi itu. Cening jaman abang dewa tatas. Nah. Pas, pas, pas. Indayang, indayang, indayang. Mangda makale made sauninga, sepatutnya ni makale made wantah madue guru Rupaka. Ring dija dewa malinggih. Kani aji nak wénten, dija malinggih. Iya, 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 iya. Ring wiluatika. Gajah Mada kang pinarangan. Dadi Patih Gajah Mada, Bli. Ih, Majapahit. Di wiluatika. Yan dewa sareng abang adi. Yén menawi salah, makale made mangda sida uning, sida, sida yaji. Nang burinya orang. Asal dari itu dengan kene. Yaning sampun semeton kadi asapunika, titiang pamit, Ibu. Lalani. Oh. Yang beralih, yang mereka semuanya baik. Bodoh dengan wanita. Ye. Saking maon dada kesonan. Alon-alon, Bli. Napi malih jantosan? Ih, do kedukun gitu, Bli. Apa? Nenek ada. Artiné yén yoga ngawak kemo, awe yén percaya. Ah, jani ada sarana. Napi nika napi? Napi tinggal? Wéh, wéh, Sané kayu nang kalau ratu pokoknya sama mati sampun manunggal. Nah. Yén menawang. Wah. Yén ngono apa jalan? Oh, pengenaan kita kali ya. Jalan. Latih jagat itu. Ini tomat kan. Mawinan madasa. Pantes, pantes makelekes penontoné ambilanga mabekel kacang. Apa sih jemput ini tuh? Ada. Eh, bangus kinyukané ya. Aduh, Déwa Ratu Agung. Luar biasa penontoné ramé né. Suksma niki mantuké pasawitran titiang sajebag Batan Sinar bagi rasa dén lomba pelencing. Duaning titiang sampun rumasa ngiring Ratu Ida Dané sareng sami ring sajeroning lebah sané kabaos arahinané pacang nyarengin ring Dagang Gantal Perumpat Budaya RRI Dénpasar genah nglestariang seni budaya Baliné. Wénten sané gumanti misekenang pisan. Beli Gedé, tiang ajin magending bojog seger. Kalingan bin maan lantasan Langsung ke studio, ajin tiang uli jumah magending bijak demen nantine. Artinya napi? RRI Denpasar sampun ngamargiang sane kabaos SMS. Senang melihat orang senang, susah melihat orang susah. Mawinan, dados tepuk tangan berpisah. Jangan, jangan. Pencinta ada RRI saking dumun sampun tenanin rerep titiang ngrasayang. Napi malih ring sajeroning aturan titiang wau ngebah rahinane sane pepitu. Soma, Anggara, Buda, Wrespati, Sukra, pepitung rahina mangkin polih 5 hari kerja, masing-masing kabupaten kota sampun ngelingin. Dikengkene, Bu. Tiang nak sawitran wau. Ini gede. Tiang nak sawitran wau, tiang nak kan kena ban ingetin to. Bu magending, mara sada juga. Ah, nika, Bu sawitra udah tak kali genit. Tapi ndak apa-apa, ndak masalah. Senin sampun Tabanan, Buleleng, Negara. Selasa sampun Badung. Rebo ampun Bangkung Gila. Kuning Bangkung Gila. Bangkung Gila. Bangli Klungkung, Gianyar Amlapura. Ajaban titiange setata sampun mangda nyak lumakan. Lewat acara datang tangkal, pengkilir atau pekedek, pekenyuk, duaning iraga adalah sama-sama makhluk ciptaan Tuhan, Tuhan. Anu bikin tiangnya bergerak, berkelututan. Makhluk ciptaan Tuhan harus kita saling hormat menghormati, saling sayang menyayangi. Ingat, jangan lupa yang disebut dengan S3. Senyum, salam, dan sapa. Duaning kadi asapunika, mari pisan. Titiang aturang suksmaning manah, mugi-mugi pada nglantur rahayu rahajeng. Pada kadi titiang mangkin wénten iriki ring jagat Majapahit. Ring Puri Wilwatikta, ngiring pamargan dané. Ketika Bu nang kolem ngalih nika. Né mara ya ibu sayang anak. Oh, kija-kija sakila. Dengan kira di bemo dia kena buka nyawek, nyawek lagi nyonyo bangun nyonyo. Ané bingung sih, ané di sampingnya bingung. Lah ibu paling beliau kose kadang-kadang. Cara ibu demi Dewa Ratu pandai sugeng dah. Pasang gedé susu ageng. Sayang ibu, ibu insan budi utama. Padahal dari negeri ring Majapahit ngiring pamargan dané sira Kriana Patih Gajah Mada. Wih, betul-betul tegas, berwibawa. Napi mawinan? Karena di Majapahit hukum memang ditegakkan. Tidak ada yang boleh macam-macam. Korupsi tidak ada. Suap menyuap tidak ada. Maka dari itu, KPK tidak pernah OTT, operasi tangkap tangan tidak pernah. Eh, gila mana ini? Hai, ikut. Ampunang gaib-gaib, yang kesenang anu, bayu tiang menjerit saja, siapa dia? Di dunia lelasan, kadén tiang alu. Itu siapa-siapa, jangan. Bersih, berwibawa, kinten kerajaan Majapahit. Di bawah puniki Panji Majapahit, sira Kriana Patih Gajah Mada menyatukan Nusantara. Sebelum saya bisa menyatukan Nusantara, saya akan tidak memakan buah kelapa. Begitu janjinya Gajah Mada, mawinan panjak-panjaké ja sami reti, kerta raharja, di bidang napi jeraosan, pendidikan maju, di bidang agama juga taat semuanya, di bidang ekonomi. Terutama niki rakyat pedesaan, semua sampun canggih tenaga mangkin, yang di petani ané ortodok tidak ada petani yang mundur, semua sudah maju. Semua sudah punya kreativitas. Contoh, dia sudah bisa mengawinkan sesuatu, bisa menghilangkan. Umpama mawar merah dikawinkan dengan mawar putih menjadi merah putih. Mahal harganya. Sudah begitu, ada lagi Tiang sendiri niki mencoba di bidang peternakan cicing kacang. Tiang kawinkan dengan cicing kintamani, cicing kintamani IQ-nya bagus, cicing kacang kebanyakan dia sehat, kawinkan, jadi cicing kacang dengan cicing kintamani menjadilah kacang kedelai. Prinsip yang lain mencoba kelapa saya silangkan dengan anu anggur, pang nyak buah angguré gedéné apan buah nyuhé. Sekala buah nyuhé apan angguré. Ada baru mungkin daksina, mi dia orang tu kontongné gedé. Nyuhé masalah. Saru yo ngirit masih, tapi tidak apa-apa. Bukan kuantitas, tapi yang penting kualitas. Ianya itu bukan besar, walaupun kecil, tetapi dengan susunan, dengan belas karya, itu yang disebut dengan satwika yadnya. Ya kan, Bang? Alit-alit mangkin jangan nganggo kita nih. Masa nak surya-surya, ada warga ya gila pentel-pentel. Gak apa, gue gak apa, gak apa. Ampunang takut ya, Om. Om nu sing nu mapak sandal. Pasti ingin kenalan dengan Om ya. Ah, ayo kenalan dulu, nah. Gak apa-apa. Oh, bapakmu dari mangku ya? Oh, udah putih. Sorry, bro. Aduh. Ah, kena boyo gedé, boyo bayu sih. Dia ada pesan ini untuk demi hiburan dia. Beli, beli. Itu mau keluar, mau keluar, ngigel. Berpikir tadi soléh, biasanya beli mau keluar, dia gitu kan. Ini tumben dia. Beli itu mau keluar, ngigel, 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 kemudian ngigel. Gak nak bos yang kau adanya boleh usir. Nah, batak-batak nang gedénan bayu dong sih, ngéngkén, nyen manian, nyen man honor satak tali ke dokter, honor 500. Tapi tidak masalah, karena masalah mati itu dan lahir itu kita tidak bisa tentukan. Utpeti, stiti, pralina, lekad, idup, mati. Pejahing ranang dana amukti swarga loka. Yén mati di pesiatan maan swarga, menaning ranang dana amukti suka wibawa boga wiyawan. Yén sang ksatria mati di peperangan, itu adalah moksa, itu adalah mendapatkan surga. Apa buin tiang? Ksatria bukan ksatria yang perang saja, pergina pun ksatria. Nyak mati sedang ngigel tuh, surga di tiang lén, ayo. Orang-orang gitu. Nah, mati mau beli gedé, mau katanya, tiang jual kurang nih. Berat. Berat. Kata di tiang mel-mel naik, kata lu hijau yuk. Lakon. Japin di Majapahit ada toko makaman isi udang udah. Turis-turisnya nak berpikir dia kayak dengan, "Who is that? Oh, ini toko," kayak terus terang. Ya, dia nak nawang ke toko itu kan ampun misi udang, ampun misi baju lengkap, ukir-ukirannya. Kemudian misi makaman di udang. Oh, no problem, ini patuh cara randa, randa kan mau baju masih, kalau nyonyohnya di sisi. Ya, jadinya pemain metek gandeng. Bangun adi beli nganti. Bangunan ibadah ini mapan sebut makasih itu sami abbas. Nah, dadah. Lino, lino, lino. Magendeng, eh? Langsir, ngocok. Aja, jelema demen ngocok. Eh, maksudnya ngocok langsir, ngocok langsir. Yen ing Aduh. Ida dané sareng sami sané banget wangiang titiang. Niki sampun adin titiangé I Ketut Kartala yang boleh disebut yaitu lebih kuang. Lebih kuang, ané patut ngisi, sing ngisi. Ané patut sing ngisi, ngisi. Ini lagi uning Bapak kita. Jadi dia harus menjelaskan sampai nas artinya kan enak gitu lah. Menghilangkan. Bisa kena hukum loh. Bisa kena hukum. Ya gini tuh, nang ada di jangan bisa kena hukum ya orang yang pelecehan. Misi sing misi. Benehné di luar misi. Sing, sing, sing. Misi bunga, misi bunga. Misi bunga. Wah, sida nimitang teman-teman aku. Wah, sida nimitang temanmu, duka wasitan temanmu. Apa ya benar itu? Ulian raos, bisa nak wareg tanpa nedo. Ulian ingat raos, bisa nak sepet. Iki pemodel belenjang punca. Awang, sing ngaco semito timpal kéngkén sebab nyamuk. Pesen nanang mara jumah kéngkén. Ini orang nanang. Nah, ini kan posisinya patuh hitungannya beli sing taén menanang ke papan. Man beli suruhan Pradewa ya tuh. Nang ngomong. Sing gitu. Kan sombong berada di Brahmana gitu. Tapi Brahmana pagi itu secara. Ngomong ibu tomat berapa? Tidak, ini mau beli sing taén menanang, cuma nak paling sing papi, papi. Papi, pesawat papi. Ini mau papi. Ini ya papan, ini mau papi. Pintu WC ini bolong, tak ini malu. Dia mapat, mapat, mau papi, papi, apa pipa, gitu kan. Ini mau papi beli. Ini nolin ayangan sang raga guru rupaka harus iraga ya menghormati. Catur guru ke bawah. Nah. Ya sing raga ngormat nak tuo nyén gue. Apa sih guru? Wari ayo. Ida Sang Hyang Widhi. Benar. Nomor dua guru wisesa. Guru, oh, wisesa. Pemerintah. Benar. Nomor telu guru pengajian, bapak guru. Benar. Nomor empat guru rupaka. Ada guru sing taén kena tuh. Nyén. Tetapi perannya luar biasa dalam kehidupan. Tiada lain. Yaitu adalah guru pengalaman. Guru pengalaman lima betul. Iya, ada guru. Panca maha guru. Enam panca maha guru. Tuh guru paling sayang tuh. Benar. Nomor lima tuh kan, nih guru nih sing ilang bangun. Sing ada pacakan guru sing ilang bangun. Mapan saya ngaji yang sing bangun bakal sing kena. Sira sakti wong sanunggal. Iya, dan ke bawah. Guru pandai. Iya, tadi kerja tadi. Sing ada nang orang. Nyén orang pandai belok. Pasti belok orang pandai itu, Pak. Oh, pandai itu maksudnya dua. Pandai kol. Aja, oh, pesan nak tua cuma beli. Nah, nah. Cang nak bang ada sing payung gitu. Adi cing orang ngelak yang beli termasuk ida dané buduh. Sing bisa nulis Désa Kala Patra. Apa madan Désa Kala Patra? Désa. Désa. Tongot. Kala. Kala. Waktu. Patra. Keadaan. Keadaan nak berduka jani pantauan beli melek-lek main makedean. Boleh, boleh, 16 tahun itu. Sing bisa nulis sepang. Beli pemain orta. Nama orang berita. Nama orta. PKB terbakar. Wah, pesta seni. Pesta seni kebakaran. Pesta seni ke-38 tenggelam. tenggelam dalam api kebrahmantian. Tuh, dong suba beli datang naik kedék di Ratu. Bila pun ada orang itu nih beli dengan semengan, ada orang jani ditutup PKB-nya kena ada kebakaran, pas lebihan otok, letekang malu, tingalin malu, dingehang malu, malu. Malu, malu. Terus, yang sing ngebukti bang posayang. Oh. Malu, malu lah ngaku. Yang kebakar terkena mujizat tuh. Yang kebakar kan pituduh Ida Sang Hyang Widhi Wasa, kemarin mujizat. Makanya beliau harus meneliti itu. Meneliti. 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 Tuh, awinan kang sudani sini kedék jaga. Atur ya aja lagi dana nang kesani sampun kedék jok kasih. Kalian kang kéngkén ini suba liwat tuh kedék di rumah. Tiang nak ikut berduka ring pamer setan depun, dong suba ngambek tengah bepes kan mau belanja kalau jangan. Kalau nasib tipis sih mulih. Oh, oh. Nah, pang bu kebakaran makapas tinggi. Apa berarti kita sesuatu kejadian perlu kita ambil hikmahnya. Oh, pasti ada. Jangan mengatakan suatu penyesalan selalu datang anu, datang di akhir suatu masalah, tak boleh. Harus kita dengan suatu kejadian kita bisa berintrospeksi diri. Apa? Berintrospeksi. Apa dan mula dari itu? Mengintrospeksi diri. Tuh, ada sesuatu jangan dikucilkan, jangan begitu diabaikan, jangan tidak diremehkan. Marilah petik suatu hikmah dari suatu pengorbanan. Ada sebab, pasti ada penyebabnya. Pasti, ané paling Apa karena ané Ané paling penyebab sendirian saya. Ini nawang, cuma kejang, doi sing ngelawak nih. Liu nak ngelawak. Ngomong, beli-beli nawang, wah, bareng ke ngomong. Apa nawang nih? Beli nak bisa nerawang, boleh, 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 boleh. Boleh, pun selam, beli, pun selam. Ada saking buku, tau. Si sing dan balik TV. Oh, TV. Ada negak beli. Jajak dadu tuh dan rawang-rawang tuh beli betul. Oh. Oh, dikit. Anu, ada, anu, ini ada tanaman nih. Ada tanaman, oh. Di ujung aja anginnya tuh ada tanam itu banyak cicing. Pasti aja tahu, pasti betul karang sih itu ya. Betul. Nah, tapi ke satu marah beli. Nah, benar. Jadi ada hikmahnya. Hikmahnya selalu ada. Mau raga di sejeroan raga dari manusia di Bali, umat Hindu, nah, di mana saatnya kita menerima, di mana saatnya harus kita menerima. Jangan jauh menjadi dekat, yang dekat menjadi jauh, tidak boleh begitu. Sesuatu pasti ada hikmahnya. Ya, coba ada pikirnya, kok mula dari lo binti bang, pang sing itu, kéngkén carané. Nah. Pas mataga nih, jadi mau nih, apa pipis, nih, mau belanja nih. Kéngkén, ada baju nilai, pang genep kata, den. Tidak beli nilai pipis. Sing nyeleneh. Kuat tuh beli nyeling pipis dan 50.000 rupiah. Iya, iya, malu di. Oh, nah, tadi kuat deh. Nah, kan bertakon saja, Bos, sing. Beli saja. Nah, beli saja, enggak dong. Udah nggak kelantang tuh. Di kuat, beli nyeling pipis, beli 50.000 rupiah, kan? Ah, kurang jange. Benar. Mesti nyeling pipis apa mesti ke kamar, mesti gitu. Kan kurang cing aja pipis berarti bertahan kasure. Berarti kan beli oleh, oh, itu beli kasur kan tutup beli itu lima, apa buat 50.000 rupiah kan? Sehingga curiga kan, mun tuh jeneng kurang cimeh Dewa Ratu batisnya pada suwe gedé. Kurang iya nih. Kurang iya. Batis pada suwe. Mau jadi pada kira aja gedé. Iket-iket pret. Bungut jenik. Bungut jenik, nasi jenik. Gedé yang mana? Ada kurang di bungut sih, mejet sih, ngelatih sih. Ulian, ada ke Bangli kan lo. Pananda pada sama awang ratina. Iya. Buat tadi apa nih? Arkan. Awang mentu bekenyel, bekedek, nang kemau nak kedek. Buat mana di juru kunci, nasi tanpa sitra kan awang mau bekalin di cagak ini. Kang alih, bukan kalin kan, nu nasi ini bukan kan tuh. Kan ada yang besuang, besuang asli, tinggal ada yang mulai, jadi mak sisa ini mulai tuh. Bekal gila, bekal kebakaran. Tapi ini yakin, Oh. Satu pasti lah, liu nak penonton, nak nonton. Dua pasti menang. Apa karena? Apa karena? Mapan beli suba cager kenci sedatu nunas ica. Ribet banget. Ah, pindah ke ciciren. Beli kemo ki lah, Bang. Apa visi misi RRI ya? Melestarikan seni budaya Bali ini. Sebagai motorisasi Sekali di udara, tetap di udara. Udara terdepan selalu memberikan komunikasi yang jelas. Nah, radio tanpa ada pendengar tidak ada artinya. Pendengar tanpa radio, radio tanpa pembeli juga rugi. Haji! Loh, ya. Ah, Haji! Oh, beli radio. Arya, Arya Bebek. Oh, Arya Bebek. Wih, wih. Arya Bebek, Bebek. Foto beli dua. Woi. Wih, ngajak aja dah. Wéh, ada Dorina di lengar itu, eh. Nah, padahal lali nunas bonah. Nah, saling cacat, kayaknya aja ada dona kéngkén, sing pragat-pragat kelakuané, nah. Kan kénten, tumben tiban tepung. Kira maka jati ini siapa ya? Nang udah sing nawang budi pekerti dari para kanjil. Metawang kan léklek kan metakon deh. Iya, tanduk-tanduk itu sira ragané. Sajang saya kena pencai ngingetin gelah. Ya, mbok kena dengan ben yang metakon, asal memang itu. Nek medal ada latihan pati kaya madu. Ben yang beli, angin makau ngomong, naik dari selatan, bener beli, masuk. Ya, kena di rumah, bener. Woi. Ini itu. Ya, kira nak kena penyakit tampias. Lamisan kena lu. Beli, nang beli, kan bawa jalan mana? Adeng-adeng. Tali rakyat tadi pada madon, sudah ngawak-ngawak, hilang dulu gitu. Ada alat komunikasi namanya kontak breakeran. Kontak, kontak, kontak. Kontak, masuk. Ya, ada masalah. Iya, tuh, baru gitu kontak, baru kontak masuk. Ya. Oh, mana ya mau masuk isi kejalannya aja, ya. Ini mau wakil pada banyak ngomongnya. Sambung, sambung. Ah, sebagai siapa di sana, Jian Ganti? Oh, saya adalah Tuanku Raja. Oh, Tuanku Raja. Di sana siapa? Oh, saya sebagai operator di Tomat Simatupang. Mau senten no. Orang-orang iban ngelah, pulas kan banyak cicing bareng. Adi di Ridon panas, di hati sing ada api. Nah, nah, tuh. Ci boleh sentimen pribadi, ci boleh. Iya, iya, saya tadi juga pas mulia aja sih. Saja kada orang beli nyelipé 50.000 rupiah. I petang dina beli ngajak cai luas ke Bangli, ngaba motor cai ini 100.000 ngamah lengis tuh motor cai. Dia kasar, dia kasar-kasar kayak udah bilang lengis. 100.000. Juga petang dina kita sama menyilih. Ingat nah ibu tuh nah. Rajin. Penjaganya sing kena penyanyinya yang lain. Di kopi gitu. Hah? Gelas yang ada. Ini cuma kopi. Ya. Beli kayak itu non kene itu. Artinya di sini Roger di kopi gitu. Oh, di kopi. Nah. Ah. Jadi. Gelas yang dengan tuarak yang pakai Gajah Mada kan? Iya. Dah ya. Woi, bener, jangan gitu ya. Oyong. Ini pertama gerak nyiceng berjalan, potret, potret. Mulai hujan murah senyum, sama daripada kan kita. Ah. Kene. Yang jadi parekan sebagai ajudan harus menerapkan 3S. Senyum, salam, sapa. Sapa. Yang tadi belum ini, tadi ada di Majapahit, Bang SSB aja makejang. SSB, S, satu. Senang, sehat, bahagia, Jil. Bah, cuma lihat SSB. Senang, bahagia, bangko. Senang, Bu. Bahagia, Bu. Menikmati hari tua. Nah, mati nak makejang, ya mati. Kalau saya pengarah mati. Daniel! Apa? Ini satu bocah ya. Masuk ke Gusti. Ada yang bilang perlu. Bang Daniel, ini mau kenal gelar yang namanya Kamarian, jagat Majapahit di jalan dari saya. Bisa sih orang Gusti ngeluluwung, biasanya kan baik sih Gusti nah. Biasanya Gustai. Munyin ya begitu. Yan yang bang ilih wae sai. Masa baik WC nah. Sini WC untuk belakang WC. Nah, besok kalau patroli. Titiang. Ini ada nggak tugasannya pangwibawa, pemedal gelar, tetap agung suara? Yo. Tugas sing dadi preman harus siap siaga 24 jam. Wah, di pertandingan mulai. Apa? Misi apa jadi gini? Lebak kulkul ketat aku, apa ngendika, eh? Yang gelem. Kan awak di Jawa nih, gelem Jawa apa gelem Bali? Yang Bali kan saya ngarep apa ya? Hah? Yang gelem Jawa. Aduh. To madan gelem Jawa, demen gelem Bali, totonan. Sing nyidang majalan, patut sing nak beli bébék. Iya. Bébék Jawa apa bébék Bali kita nak jadi? Bébék Jawa. Yén bébék Jawa, gorok malu mara bayah. Yén bébék Bali? Bayah malu mara gorok. Bah, berarti lén bébék Lampung, eh? Bébék Lampung ini. Bébék Lampung gorok sing kéngkén, pedeng sing kéngkén, ini kaya. Nah, kemarin gedé ini sih. Bagong. Munyi. Suara manis. Iya, pabékikan dia. Ané cenik pang dadi keling, ané keling pang dadi teruna, ané lengar pang misi kok. Ngawéna sami Asli kok RRI begini tuh.